Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, semoga dalam keadaan sehat selalu. Pada kesempatan kali ini saya akan memperbaiki atau mengganti motor drainnya ini, teman-teman. Ini dia berputar namun tidak mau membuang airnya ya. Di sini saya sedang mencuci dan tiba-tiba air tidak mau keluar ya. Dia langsung berbunyi seperti ini, kasar ya. Ini menandakan motor drainnya sudah rusak. Untuk video kemarin saya membuat mengenai itu ya, cara membuang airnya. Ini saya lanjut, saya mau membongkar ini mesin cuci ya untuk mengganti motor drainnya atau memperbaikinya ya. Ini sebelumnya suaranya seperti ini ya teman-teman, krek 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 krek, sangat kasar ya, sehingga nggak bisa mengeluarkan air ya. Kemarin saya tunjukkan posisi dinamo drainnya ini seperti ini ya teman-teman. Dia mengalami aus di bagian as, baik di sini ataupun di sini ya teman-teman. Dia aus sehingga dia apa ya, gak presisi ya, dia goyang dan menyebabkan dia miring ataupun goyang. Boleh goyang tapi jangan terlalu spasinya jangan terlalu banyak ya. Oke, saya akan memperbaikinya. Saya bongkar dulu ya teman-teman untuk memperbaiki mesin cuci front loading ini. Oke, saya bongkar. Oke teman-teman, ini sudah terlepas ya semuanya. Ini sudah kelihatan drain pump atau motor drainnya ya. Ini kita harus melepas dua klem ya. Ada dua klem ya teman-teman di sini. Ini klem yang keluaran, ini klem yang dari tabung ya. Ini biasanya keras banget ya teman-teman. Nanti sediakan pipa atau apa seukuran ini ya. Tapi kalau punya kunci klemnya sih nggak apa-apa ya. Kalau nggak punya kita akalin lah. Yang penting dia tegar ya. Bagaimana itu mengembang ya. Ya. Ini saya bongkar saja ya teman-teman. Tidak saya videokan karena susah mengambil gambarnya ya. Jadi saya terangkan saja, nanti saya ceritakan, dan teman-teman yang mengalami nanti bisa lihat ya, atau amati saja videonya lalu dipraktekkan. Oke, saya bongkar dulu. Oke, ini selang yang menuju ke pembuangan sudah terlepas, tinggal yang dari tabung seperti ini ya teman-teman. Ini cara saya lepas dulu dari dudukannya, lalu saya masukkan ke sini ya. Nanti kalau kita lepas di sini susah ya, jadi kita lepas dulu seperti ini. Ini sudah terlihat motor drainnya atau drain pump ya. Tinggal kita buka saja seperti ini teman-teman. Nah, kalau klemnya di sini itu mudah. Tapi kita siapkan ini buat dimasukkan ke sini ya. Contohnya ini kuat apa enggak ya? Kayaknya enggak ya. Saya cari dulu ya. Supaya nanti kita enggak terlalu ngeres banget ini untuk membuka klem ini nih. Nanti kalau kita sudah sampai terbuka ini enggak dimasukin sesuatu, dia akan kita menekannya ke sini tuh susah ya. Kita cari dulu. Ya ukuran inilah, ukuran pipa ini ya. Teman-teman. Saya cari pipa dulu ya buat nahan supaya klemnya ini ya nggak langsung mingkup. Oke. Oke teman-teman, saya menemukan drain pump ya atau motor drain bekas ini. Ini kayaknya diameternya sama. Nanti kita pindahkan dulu ke sini ya, supaya nanti saat kita pemasangan tidak sulit ya. Ini saya contohkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dulu kan, ini udah benggang banget ini teman-teman. Nah ini kan kita masukkan yang ini tuh, ini terlalu itu kecil teman-teman, kita cari yang lain, kita masukkan dulu supaya nanti kita tidak susah saat memasukkannya lagi. Aduh ini kuat sekali ya teman-teman. Kita cari pipanya yang lebih besar, ternyata ini enggak jadi, terlalu kecil ya diameternya. Oke, saya cari dulu. Oke teman-teman, ini sudah terlepas ya. Ini menggunakan tray seperti ini supaya klemnya ini ya kita bisa menekan dengan ini ya, nggak terlalu
susah payah nanti pas pemasangannya ya. Ini kita gunakan, ini ada tray ini ya, diameternya sama seperti ini. Nah ya teman-teman, kita langsung fokus ke sininya. Ini dia udah oplak ya ini teman-teman. Nanti kita bongkar dulu, kita cek ya. Kerusakannya di bagian sini biasanya dudukannya ini kan dari plastik ya, mungkin sudah kemakan. Terus depan juga ada busnya ya. Oke, saya bongkar dulu. Oke, seperti ini bentuknya ya teman-teman. Bentuk dari drain pump mesin cuci front loading. Oke, kita bongkar dulu. Ya teman-teman, ini saya videokan saja cara bongkarnya ya. Ini di sini ada 3 baut, 1, 2, 3 ya, atau sekrup ya. Perhatikan ya, ini bautnya di sebelah sini 2 ya, sebelah sini. Kita harus perhatikan supaya nanti saat masang nggak keliru ya, karena di sini nanti ada lubang-lubangnya juga di bagian dalam. Saya itu dulu lepas pakai tray dulu ini ya. Keras teman-teman, lumayan keras. Di sini ada inci besi, di sini ada lilitan ya teman-teman. Dia bekerja berdasarkan arus atau tegangan listrik AC ya. Dia mau berputar, gitu. Yang satu tabung yang top loading bentuknya beda ya. Kalau top loading itu yang bukaan atas itu dia akan menarik ya, membuat torsi itu dia menarik gitu ya. Kalau ini berputar ya teman-teman, jadi nggak sama. Jadi ini seperti pompa air, tapi kalau itu dia menggunakan teknik dia ditarik klemnya ataupun klepnya, nanti ditarik dia keluar airnya ya. Ini kita tinggal bongkar saja seperti ini. Di sini ada sealnya ya teman-teman. Ya itu kan sealnya lompat ya teman-teman. Sealnya lompat. Ini ada sealnya. Ini harus terpasang ya di sini supaya tidak terjadi kebocoran ya teman-teman. Seperti ini. Nah ini betul teman-teman, ternyata patah ya teman-teman. Jadi dia tidak mau nyangkol ke sini. Kalau nggak patah ini lepas ya. Saya rasa sih ada yang patah. Ini dudukannya. Kalau untuk asnya masih lumayan bagus ya. Masih kuat ya. Nanti kita bersihkan dulu. Ternyata bagian baling-baling ya. Kalau saya bilang ini baling-balingnya ya teman-teman. Nah itu dia tidak mau nyantol. Jadi dia satu seperti ini ya. Dia nggak mau berputar ya. Ini baling-balingnya apakah sama dengan baling-baling ini? Kalau sama nanti kita gunakan baling-baling ya. Oke, saya bersihkan dan saya samakan dulu ya ini. Ya teman-teman, ternyata ini patah ya, jadi nggak bisa digunakan ya, seperti ini. Ini cari spare partnya juga kayaknya nggak ada, harus beli satu set ya. Dan alhamdulillah ya, kebetulan saya ada copotan ini dulu yang tadi saya kasih videonya ya. Ini kalau nggak salah punya Samsung. Kalau ini kan LG ya, namun secara konstruksi itu sama ya. Ini ya, ini sudah saya cuci tadi. Ini secara konstruksi sama ya teman-teman. Jadi lihat ya, di bentuknya seperti ini. Nah, kan mirip-mirip, lubangnya juga sama, bentuknya sama ya. Ini bisa kita gunakan dulu ya teman-teman. Untuk lilitan juga bersama lah ya. Ini seperti ini. Kita gunakan yang ini dulu, karena ini masih normal ya. Kalau ini sudah nggak normal, alhamdulillah kita gunakan ini dulu. Ini masih terhubung antara magnet yang di besi
sama inti besi ini ya masih terhubung, masih bagus ya. Apakah dipasang di sana bisa? Ini untuk ininya sama ini ya teman, karena harus DC ya. AC harus bolak-balik. Ini pasangnya seperti ini tadi ya teman-teman. Jadi saya suruh menandai karena kadang ada lubangnya ini sama. Kalau pernah dibongkar, lubangnya masangnya di sini ya. Jadi ada 2 lubang. Kalau ini sih belum pernah dibongkar, jadi masih 1 lubang. Kita tinggal tempatkan saja seperti ini teman-teman. Pasang lubangnya segini, ada tempat baunya juga. Tinggal terapkan saja. Hasilnya keras ya itu kan. Plak gitu masuk. Ini tinggal kita kencangkan ya teman-teman. Jadi ini intinya sama ya. Ini. Kalau kurang kuat, ini kita tambahkan seal di sini nggak apa-apa. Tapi insya Allah sih sudah kuat. Kalau kurang ini ya kita tukar aja sealnya yang punya ini. Nah ini, nah ini udah keras ya. Ini sealnya udah keras. Kita tukar yang bawaannya ya. Seperti ini. Tinggal kita pasang tadi seperti ini. Iya. Jadi ya sip. Tinggal kita pasang bautnya. Ya, set 3 kan sama kita cari yang ada lubang di sebelah sini ya. Oke. Oke, saya kencangkan dan saya pasangkan ke sebelah sana ya teman-teman. Ya teman-teman, alhamdulillah semua sudah terpasang ya. Tadi fungsi ini ya untuk menahan klem agar tidak mengecil ya. Kalau mengecil ya, ini tangnya nggak kuat untuk mengereh apa atau memaksa ya, memaksa itunya untuk masuk ya ke klem ini. Tapi dengan metode tadi kita bisa memasangnya dengan mudah ya. Ini sudah terpasang semua klemnya, tinggal dibaut di sini, nanti kita tinggal coba ya. Saya pasangkan semuanya. Bila teman-teman yang ingin melihat proses pembongkarannya, nanti tulis saja di kolom komentar saja ya. Kalau banyak yang request cara bongkar mesin cuci ini secara keseluruhan, nanti insya Allah saya bikinkan. Oke, saya pasang semuanya dulu ya teman-teman, supaya durasinya tidak terlalu lama. Oke, kita pasang, kita coba. Pastikan tidak bocor ya teman-teman. Kalau bocor, kita tambahi seal tape. Nah, solusi kebocoran. kalau kalau nggak beratnya rusak. Oke, kita pasang. Oke teman-teman, ini sudah terpasang semua, tinggal kita coba ya. Kita masukkan air seperti ini ya. Kita isi dulu ya. Jangan bagian bawah jangan dipasang dulu ya, untuk pengecekan nanti mau ada kebocoran. Ini saya isi air dulu, manual aja ya. Setelah itu sambil dilihat bawahnya apakah ada bocor atau tidak ya, dan ditutup dulu bagian bawah, dicek dulu ya teman-teman. Setelah itu kita tutup ya sampai terdengar klik. Nah, setelah itu ini ya mesin kita nyalakan, terus soketnya dipastikan sudah terpasang ya, soket untuk drain pumpnya. Kita tekan spin, kita tekan start, bismillah. Alhamdulillah ya teman-teman, dia langsung terhisap tuh, keluar airnya, berputar, dinamo tadi langsung berputar dan di belakang airnya mulai keluar ya. Ya itu teman-teman, walaupun sedikit kasar namun bisa mengeluarkan air ya. Kita cek di sini, itu lancar sekali. Nah, ketutupan ya.
Ya, oke, mungkin itu saja video dari saya mengenai memperbaiki motor drain pump ya pada mesin cuci satu tabung front loading. Terima kasih telah menonton, semoga videonya bisa bermanfaat. Intinya sudah bisa dipergunakan lagi. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Dadah. Ini tinggal kita tutup semuanya dan kita cek kebocoran ada. Oke, kita matikan dulu. Oke, terima kasih.